Bueno, tenemos ya para un mes con esta problemática, se han hecho los reportes, se pensaba que el problema era por la sustitución de las tuberías aledañas al bloque 31, 32. Una vez que se hizo la sustitución y se reparó, se mantuvo la problemática. Entonces lo que le hacemos un llamado a la gente de Hidrofalcón para que procedan a destapar con el hidrojet y verificar si es a nivel de derrumbe o es a nivel de alguna obstrucción que tiene este desagüe que nos está afectando a las 24 horas.